Haino hai lamsogo swrang kwtwi nai tongnai lukurokno norok jotono saiman wngkha sal kisa swkangni simi Kokborok script no twi je kok banglai tongma kok erlai tonglaimani abono twi juda juda college rogo thangkha eba chwngno kwbangma sinai nuknai rokbo sahorkha je borok baksa bo Roman script no chajago. Kwbang kukno Roman script no chajakmani chwng koktwma mankha eba chwng chini yaphao tongo 99.9% o. Hwnkhe chwng tini phai sokphaikha Tripura University, oro chwng linguistic department tak bwchajak tei linguistic department je poriwi tongnai rwng swrwngnai rok eba student rok bai chwng thaisa thainwi kok salainai. Borok bo le bo script no chajak eba tamni chajak chajakya omo twi. Hwnkhe nwng le tabuk je kok erlai tonglaimani bo script no chajak. Ang chajakmani to Roman script no chajago, because tabuk chwng chini je most upcoming generation ni je cherai rok borok bo mane tabuk Roman script bai no swikha hwnkhe chajago, because borok English medium rok no besi pori paio tabukni cherai rok, hwnkhe chwng mane o Roman script no support khaikha hwnkhe chanai chini tei upcoming generation ni bagwi borokni kahamni bagwi. Hwnkhe Devanagari eba Sanskrit bai swikhe bo hai problem wngmani nini? Devanagari bai Sanskrit omo swikha hwnkhe to chini kwbangma no problem phainai, because chwng tabuk o ni abono agini simi bo chwng aswk mane photo porikha haiphano mane swinani rogo aswk use khaiya chwng, jemon mobile rogo type khaikhe tei computer rogo chwng joto no Roman script bai no chwng type khaio chini kokno bo, hwnkhe abo hamkuknai Roman script khaikha hwnkhe ani. Nini sinimung? Ani bumung khe Sukanto Murasing. Tabuk bo semester? Tabuk bo third semester, linguistic department. Tei khoroksa swrwngnai bai kok sanai, nwng le o same same question no yapharnai, nwng le nini sak baithang bo script no chajak Roman ya Devanagari? Ani hwnkhe to Roman bai khe better wngnai, tamo khe chwng chwraini simi one ni theke pura graduate khe tei correct omo jodi Roman script bai wngkha hwnkhe future o chwng PhD rok phano khaikha, aphuru mane easy wngnai ta omo topics hwnkhe je Devanagari bai khaikha hwnkhe omo je uko je obo chwng jephuru chini omo sound phano kwrwi wngmano, jeta phonologically, morphology, syntax rok amo jeta Devanagari tongmani chini Roman ba chini kokthai phano kwrwi wngmano. Amorok kwbangma kisa kisa problem rok nukjagwi mano ta. Hwnkhe tasara Roman bai khaikha hwnkhe chwng jehetu chwngbo English bai ta maximum generation o English bai pori tongo ba. Hwnkhe future o thangnai mane omo kisa easy matter wngna hai kha chwngo ta, tei tasara omo kwbangma tabuk je upcoming je generation ni chwrai rok phai tongnai borok bo Kokborok easily je age elective na mane Kokborok pori phaiya phano college rogo direct kaham kheno pori manai ta, mane chwng tukya ta aswk. Hwnkhe omo ani mote bo Devanagari no kisa hamjago ta, mane kisa ya khe se kwbang. Devanagari hamjago? Sorry, Devanagari ya, wngkha Roman script no chajago ta. Do hambai, hwnkhe tei khoroksa chini rwngswrwng takhuk kok sao hwnkhe nwng le bo script no hamjak? Tabuk se jora to je nugwi tongmani Roman script no hamjago, tamo khe chwng Roman bai bo Kokborok. Ang tongmani ang se kebeng mung ni hamjak aswk je borok khoroknwi Roman hamjago, ba borok Roman bai swina hamjago. Nwng le borok ni kok khnai no nasinai mo na nini bwkhani simi omo swina muchungmani phaikha? Mo ani bwkhano sana thangkhe Kokborok bijap rogo je nai naikha khe chwng Bengali ba Roman script bai no chwng Devanagari bai achomsa khai rikha hwnkhe chwng tamo hai wngnai, twi kuthugo twi yokna rwngya khe tarijakma hai se wngnai, mane khe amo tei bachai se phai manglak, omo hai ta boi rok bo kwrwi na bijap rok kwrwi hwnkhe chwng a Devanagari khai rikha tamo porinai ba chwng a Roman script no wngkha bini hwnkhe. Ang rwngkho, mane khe Devanagari khayawi Roman khaikha hwnkhe bo chwng cherai rokni bagwi bo nahar khai, mane sak baithang je ang Devanagari chajak kha, mane khe ang omono khaisinai hinwi amo hai hwnkhe bo wnglak, mane next generation je tabuk generation tongnai bo ulo phainai borokni bagwi bo nahar tai, mane tamo khaikhe kaham ba chini bagwi tamo kaham, chini Kokborokni bagwi tamo kaham, jehetu Kokborok hwnkhe chini amoni kok, mane bono kwthang pholok, emne se tabuk Kokborok to kesebo tong tongo, amo tei phologwi thana hwnkhe to bomo kaham hamya, amo cherwi nainwi ang je nukmani hwnkhe Roman script bono nugo ta. Hwnkhe jodi rokko Devanagari tabuk to CBSE board o ba class 8 jora Kokborok no phwrwngjak sinai hinwi se notice ongkhormani nukha, joto nukbai khna abo to. Jodi by chance government jodi approve ripaikha je Devanagari bai khlaijaknai hinwi, khlaijagwi thang khe bobo hai yapri rok se as a nwng khoroksa Roman script hamjaknai tei Tiprasa Kokborok kok sanai hinwi nwng bobo hai uansuk? Amo to chwng salai akolai phano, tamo hinai ma salainai mane chini bagwi tamo kaham hamya hwnkhe cherairokni bagwi bo to naina thangkha hwnkhe Roman rokno besibak English medium rok to joto porirwi tongjago hwnkhe Devanagari bagwi to cherairokni bagwi bo aswk easily wnglak mane khe tei kisisa mane khe bongni bagwi bo taptongnani hai hwnkhe aboni bagwino Roman digi thalaikha hwnkhe ba cherairokni bagwi bo kaham, chini bagwi bo kaham, Kokborokni bagwi bo kaham hinwi ang uansugo ta. Nini simi? Mrinal Kanti Debbarma, ang linguistic department o third semester pori tongo. Hwnkhe chwng tei yang je bwchanai chini bukhuk song twrwk twrwk kok salai thaisa thainwi bong bo class ni jora ba. Hwnkhe puila no nini sinimung ri, nini sinimung riwi nwng bo script no chajak, Roman no chajak, Devanagari khe sai khwnadi. Oh, ani bumung khe Ponchomi Debbarma, ang linguistic department ni third semester pori tongo. Tei nwng le bo script no hamjak? Ang Roman script no hamjago, jotoni bagwi no Roman script hwnkhe kisa easy wngo, hwnkhe Roman no hamjago. Hwnkhe tei khoroksa yang tei khoroksa bukhuk no thangano bo, bo bini sinimung riwi bo script no chajak kisa bini opinion ri hwnwi sa. Ang ani mung hwnkhe Hira Debbarma, ang linguistic first semester, ang Roman script no belai khe chajago. Jodi Devanagari hwnkhe kono problem rok da phaio? Devanagari hwnkhe ani problem face khainai, tamni hwnkhe chwng kok biyo jesa je kok no simi mobile phano use khaikhe korbai jabai chwng jotono Kokborok ni. Kokborok ni ba English bai mangno swijago, amoni bagwino chwng Roman no chajago. Belai kheno hambai, tei khoroksa bukhuk bai sawano, bini sinimung riwi, bini designation riwi bo, bo script no chajak Roman or Devanagari. Ani bumung wngkha M Pandal Kori, ang first semester English department o, ang Roman script no chajagwi tongo. Tamni chajak? Overall chwng bebak no SMS wngthung, mane Bible phano wngthung, boi phano wngthung, chwng Roman script bai no porai uansuk tongo, aboni bagwino ang Roman script chajago. Belai kheno hambai chini linguistic department joto student rokno borokni je opinion sai khwna rimani bagwi. Norok chwngno logi ri tongdi, chwng mo hai kheno kubuni juda juda khodolo eba department o thangwi je student rok bono chajak, Devanagari no chajak eba Roman script no chajak, omo hai khe chwng norokni bwskango tubui phaiyanw. Hambai. Haino hai swrangsa nai tongnai lukurokno thasing norok nukkhwna linguistic department o thangwi student rok bo script no chajak eba chajak kuk. Bo script no nahakha hwnkhe difficulties phai, problem phai, abo bo sai khwna rikha. Chwng tabuk phaijak Kokborok department, Tripura University ni orono student rok bai chwng kok salaina. Tamoni hinba chwng tini oro phaimani karon hwnkhe Kokborok no twi se je kok banglai tonglaio. Borok je tabuk swrwnglai tonglaio. Borokno saimanai bo script bai swikha khe, bo script bai swikha khe problem phaino. Hwnkhe chwng obono twi no tini kok salaina phaidi. Hwnkhe tabuk puila bukhuk bai kok sa nini sinimung riwi nwng bo script no chajak, Roman da chajak eba Devanagari khe sai khwna ridi. Ani sinimung ang swkang sanai, ani mung kha khe Mobita Reang. Ang tabuk Kokborok MA no khlai tongo, third semester o. Hwnkhe ang Roman script no ang chajago hinwi samani, aswkno. Hwnkhe puila rogo le nwng Roman je agini simi, je school level, college level, aphuru le bo language, bo script bai swi phai, Roman da na Devanagari na Bangla? Roman script bai no swi phaio, hwnkhe tei class rogo Bengali script bai bo ma porio. Swi phuru hwnkhe Roman script bai no ma swio. Hwnkhe Bengali jephuru swrwng phai phuru kono problem rok da phaikha? Ehe. Bengali phuru phailiya? Phaiya. Hwnkhe tei khoroksa bukhuk bai kok sawa hwnkhe nini sinimung riwi nwng le bo script chajak, Roman da chajak na Devanagari? Ani bumung khe Sweta Jamatia, ang MA khai tongo third semester o, ang khe Roman script bai no chajak kugo. Hwnkhe teisa haino hai yango chwng, yang swngmung yaphar phirano yang bukhukno bo. Hambai dara songno tini jora mamani bagwi. Ani mung khe Mina Jamatia, ang third semester o swrwngwi tongo. Ang khe Roman script no chajago. Aswkmani. Hwnkhe tei khoroksa bukhukno bo swngano haino hai question omo haino nwng le bo bahai uansuk, bo bai swikhe kaham wngno? Ani bumung khe Swapna Rani Jamatia. Ang third semester o poroi tongo, MA khai tongo. Ang bo Roman script no chajago. To hambai bukhuk sana khe chwng tei khoroksa takhuk malaikha, takhuk, nwng le tabuk bo script no chajagwi tong eba bo script bai swijak khe problem rok phaino kisa sai khwna ridi nini sinimung rimani yagulo. Ani mung khe Amit Kumar Tripura, ang khe oro Kokborok khlai tongo MA third semester o. Ang to je tabuk chwng pori tongma to Roman script bai no je present time o chwng ma khlaio, hwnkhe Roman script no kisa ang wngkha hwnkhe ang chajakmani ta. Hwnkhe nwng Devanagari je kok bang tonglaimani, Devanagari bai swijak rok le bijap rok swijak rok nukha nwng? Ang taksuk jora le ani yago le nukya kho, tongwi to mano, hwnkhe ang nukya kho, bijap rok nukya kho, bahai khe rok abo le saimanya. To hambai, takhukno hwnkhe tei khoroksa takhuk tabuk ang gana bwchajak, bo bai kok salai hwnkhe takhukno bo o question je mo topic twi se wng tongo hwnkhe ba same question wng bai nai. Hwnkhe nini sinimung riwi nwng le bo script chajak abo kisa sai khwna ridi. Ani mung hwnkhe Bikash Debbarma, ang tabuk Kokborok MA third semester o rwng swrwngwi tongo. Ang hwnkhe to Roman script no chajago. Tamoni hinba chini rwngnok yungo tabuk chwng nai naimani jotono Roman script bai mangno swilai tonglai. Hingkha hingkhe tabuk nwng Roman script no chajago hwn sakha. Hingkhe Devanagari bai je kok kasawi tongmani ba social media wngthun, college rogo tak je protest wnglai tonglaimani. Devanagari bai swijak rok le ba khwdwi khwnakha ba nwrwng nukha o je aikhorok bai le? Aikhor to chwngbo abo bai aswk swina bo rwngya, tamoni hinba chwng agi class 7, 8 tongphuru o Sanskrit o kisa abo ma porikha. Hingkhe tabuk chwng lai thangjak saltam salbrwi romboi chwng o social media o swithai script no twi belai belai khe kok sawi tonglaio. Abo simi ya chini hoda rogo bo kwbangma lukurok o script no twiwi tabuk khuk khugo salaimani chini khunju o khwnanarok, khwnanani mano. Hingkhe ang khoroksa rwngnok yungo rwngsrwng tongnai wngwi omono sanani muchungo. Chwng to joto script no no borom rio. Kubui kok sanani thangkhe Devanagari script bo chini sak baithang niya, Bangla script bo chini sak baithang niya, tei Roman script bo chini sak baithang niya. Hai phano phiyaba chini Kokborok sanai bosongni lukurok, Kokborogo rwngsrwng tongnairok, phwrwngnairok, tei Kokborok baino hamjaknairok, swinairok, borok bo script no kha phurjak, bo script no borok hamjakuk, abo se chwng ma nainai. Abo nainani thangkhe chwng tei kwtal khe sanani nangya, lai thangjak jorao no chwng sai mano, script no twiwi kainwi eba kaitham commission khajak kha. Romdi Pabitra Sarkar Commission, abono karwi bo Shyamacharan Tripura Commission. A commission ni report o chwng tamo nukha, Roman script ni favour no kwbang kuk borok aro support khaio. Bongni recommendation, report je rimani aro Roman script no kwbang kuk chwng nugo bongni recommendation no. Hingkai baksa baksa tabuk aswk din kisa sring sring wngwi tongmani se, tabuk teisa kwtal khai Devanagari script hinwi kwsai phaimani chwng nugwi tongo. Aro mon sana baksa baksa sao, Devanagari nahar kai si eighth schedule o chwng habwi mannai, twi kokbo sanai tongo. Hingkai obono khe mon sana muchungo, Indian Constitution ni bo article o swijak tong, Devanagari eba Indian script nahar kai simi no eighth schedule o habwi mano hwnwi. Tumung o sanai borok rok kisa proof lukuni bwskango phunuk paito, phunuk mankha khe to belai kaham, tumung phunuk manya hwnkhe borok o kok samani abo hayungni tatal jotono se tatal kok o khobjak anw hwnwi ang kha kao. Hingkai tei kaisa omo sana muchungo norok to news thumnai rok hasteni kurung kurung jaga o thangwi norok kok rok kok thumbo news thumbo norok bo naiwi naidi, haste o amo hai kaisa swk rwngnok kotor, rwngnok eba rwngnok yung phunugwi da manno je rwngnok rogo Roman script bai swi swiwi rwng swrwngjak tongo. Eba Roman ya je rwngnok rogo, rwngnok kotor rogo Devanagari bai swi swiwi rwng phwrwngjagwi tongo eba rwng swrwngnai rok Devanagari bai swilai tongo. Amo hai proof phunuk da mano phunuk paidi. Lukuni bwskango phunuk paidi. Tamoni hinba Roman script le chwng je jaga thandi orono joto si Roman bai mang chwng support mannai. To ani uansukmani khe omono, Tiprasa rok, o Kokborok sanai bosong rok, tei Kokborok rwng swrwng tongnai rok, swinai rok, Kokborok baino hamjaknai rok, joto si Roman script no hamjago, Roman script no kha phurjago hwnkha hwnkhe, tabuk baksa baksa Devanagari hwnwi je boxing rina naimani, abo hwnkhe borok hwnkhe Tiprasa ni against o kok sama hai se kwlaijago ang hwnkhe. Hwnkhe aswkno sanai ang. Belai no hambai takhukno, tei khoroksa takhuk bai kok salai nang khe o same same question no norok bo swngnai, nwng le bo script no chajak kuk eba bo script chwng jodi Kokborok no thepaui nakha hwnkhe bobo hai rok problem phaino? Chwng khai to tabuk to ang tei takhuk rok tei khai to Roman script bai no bisi kha kaio. Chwng je pori phaimani bo agini simi 1, 2 theke 12 jora chwng Bengali pori phaikha. Tamoni hinkhe chwng tabuk khai teisa kwtal bai Roman script college ni simi chengjagwi chwng pori tongo. Abono twi no ani khe kunu bejal kwrwijak, ang Roman script bai no support khaio, ang abono chajago. Nwng je school level rogo ba college level to pori phaikha na je Kokborok. Hwnkha hwnkhe pori phai phuru aphuru le bo script bai swi phai, Bangla na wngkha Roman bai swi phai? Ang je 1 ni simi 12 jora porima hinkhe khe Bengali script bai pori phaio, hwnkhe tabuk. Hwnkhe je Bengali pori phai phuru, aphuru khe difficulty da phai je tabuk je nwng Roman bai khai tongmani se. Bo bisi nini chakuk. Mane ani jora twi hinkhe khe ang khai to Roman bai bisi chajakkugo. Bengali bai kisa switani rogo grammar khatini thangtani rogo kokma swrwngtani rogo kisa problem wngjago ang. Hwnkhe takhuk nini sinimung? Ani mung khe Sahas Debbarma, ang BA third semester pori Kokborok department. Belai kheno hambai, hwnkhe tei khoroksa takhuk bai kok salai hwnkhe nwng le bo script no chajak, same same question no tongnai sai khwna rwgadi. Ang khai Roman script no hamjago, nai Roman script no chajago. Hwnkhe chwng tabuk third semester pori tongmani bo 99% chwng Roman script bai no swio. Hwnkhe chini bagwi swrwngnani swithani kunu biyal kwrwi. Hwnkhe aboni bagwi Roman script chini bagwi thinangni bagwi bo nangwi tongo. Swinani porithani bebak jagano chwng hayung gwnang sinimung rwna hwnkhe chini Roman script bai nangnai. Abo ani khakamung tei uansukgo. Tabuk to chwng sal kisa swkango CBSE board o class 8 jora Kokborok dajak sinai hinwi. Abo to jotoni bagwino je Kokborok kok sanai bong bagwi to belai kheno tamnani khathungnani kok ba tongthoknani kok. Jodi Devanagari bai wngwi thangkha hwnkhe norok je tabuk Roman bai Kokborok 99.9% khlailai tonglaio. Roman twi, Roman bai Kokborok MA khai tonglaio. Hwnkhe wngwi thangkha hwnkhe norok bobo hai yapri senai. Hwnkhe chwng o Devanagari language bai jodi wngwi thangkha script bai, hwnkhe chini bai belai no problem wngnai. Chini generation je phainai tei thinangni bagwi chwng mane porithani swithani abo belai no jwngjal nukjaknai. Chwng tabuk phano se nukya kho, poribo manya. Devanagari o script bai wngkhai chwng bejua wngwi thangnai. Hwnkhe bini bai chwng je swrwngwi tongnai rok, chini bagwi Roman script khe belai khe chanai. Jodi Devanagari wngwi thangkha norok bobo hai lama nahanai kasuna bagwi? Chwng joto Tiprasa thansa wngwi chwng swrwngnai bodol rok chwng khorang ma tisalainai. Chwng tisa wngkhe chini thinango belai no jwngjal phainai, chwng biyalo chwng kwlai thangnai. Atwino uansukgo ang. Belai kheno hambai takhukno, hwnkhe dekhoro takhuk tongo tabuk. Hwnkhe nwngle bo script chajak, nono bo haino hai o question o yapharo. Ani mung khai Saish Debbarma, ang MA Kokborok twi pori tongo. Ang sana thangma khai to Roman script no chajago. Tamni hinba Devanagari rok wngkha nungna bo kwlaiya kho, porna rok to kwlaiya khono. Je cherai function hoite pori phaimani 1 to 12 college, tak university porjonto. English bai college to university tak to Roman script bai pori tongo. Hwnkhe 1 to 12 khe to Bengali script bai porikha, hwnkhe tei switani bo Bengali script bai no swimaka swikha. Haiphano aphuru aswk to switani rok problem to nukjakya. Hwnkhe a jora bo khwnakha, wngo CPM ni jora o wngo Bengali script bai Kokborok no swinani hinwi mane chaitok laimani, kok banglaimani. Hwnkhe aphuru bo Roman script tei Bengali script bai tei banglaimani aphuru. Hwnkhe abo to do laikha 19 century rogo. Hwnkhe abo lai pore tai go 2021 o tamo tangwi abo mane wngkha Devanagari no twiwi tesa Kokborok script no mane Kokborok switani Roman script bai Devanagari no twiwi tamo kok bangya na. Aro kunu kok bangna kwrwi bwle chini se hwnkhe chini kok se hwnkhe Roman script no habo nwng aram khe swi thangman bwle porithani swithani swrwngthani phwrwngthani Roman script hwnkhe sohoj sorol nwng swithani jekunu khaithani chao. Hwnkhe nwng o Devanagari twi nwng tak samno phwrwngnai, nwng 1 2 tak poriwi boi tikhlaiwi samno bwrwi phwrwngnai, borok teacher nahanai, phwrwngwi nwng teisa develop de wngmano. Tabuk je Kokborok je wng tongmani, abo belai se kutuk kuk. A tak teisa nwng 1 2 o Devanagari twi tei se rina hwnkhe pori rinani, abo takni o wngo chini thwinango abo nuknani onek kok tugu. Kun mote se tabuk Roman script nahawi Bengali no twi phano phaimani kasamani kuchugo, university porjonto sokphaikha, Roman script no twi. PhD bo wng tongo. PhD bo wng tongo chini wngo Kokborok no twi tabuk. Hwnkhe aro script no twi bo tam problem twi wnglai ba chini oro. Kokborok swina hwnkhe Roman bai sidi bas, abo thik ble jotoni bagwi kaham, sujuk, subida jotono tongo. Aro Devanagari twi sable phwrwng painai, sable swrwng rinai chwngno. Chwng swngkha Devanagari language nungno swklaiya kho. Porni to hachalni kok siko. Ang uansukgo tamo hinkhe chini o mane Devanagari twi je chajaknai. Amono mane tamo hinnai, bo khoroksa Tiprasa wngwi chwng thansa khe tongya koi language no twi ba kuchugo tisanani bagwi, development bagwi samung khaidi. Hai, hai rai CBSE pattern rogo dari, jekunu board o dari, exam board o ridi, civil service eba military rogo ridi, central ni rogo. Do state o to nukjakha kisa misa. Haiphano Devanagari script twi kok bangnani to nokhor ya tongman chakhamung. Roman script hwnkhe to chini pura best ta. Belai kheno hambai takhukno, tei khoroksa takhuk tongo. Nwngle bo script no chajak? Yang bwskango phai sagra di. Ang khai Roman script no chajago. Tamni hwnkhe Roman script bai hwnkhe swinani, porinani onek kaham ta. Roman script bai hwnkhe best. Devanagari bai hwnkhe ang chajakya. Tei ang abo bai swibo maya, swinabo rwngya. Hwnkhe nwng je tabuk to master degree khai tongo na, bo semester o khlai tongo? Third semester o Kokborok. Hwnkhe third semester jora ta paina nai tongkha, tei last semester tong sio, fourth semester se tong sio. Hwnkhe nwng je college rogo pori phaikha, ba school rogo pori khna, jodi school o a subject tongkha hwnkhe ba, aphuru rogo nwng bo script bai poriwi phaikha, eba tabuk to nwng Roman bai college o, university o MA khai tongo. Hwnkhe age rogo kubuni script bai khaikha, Bangla phano khaikha. Hwnkhe a Bangla khaima bai tabuk Roman khlaimani je exam o chwng mark to mano. Hwnkhe aphuru mark rok manthani bobo hai mark rok bo phelai eba spelling rok bobo hai rok phelai. Actually ang school rogo khai to 1 hoite 12 jora ta ang ani language subject Bengali se. Hingke college kawi ang Kokborok nakha. College kawi Kokborok namani yagula ang Roman bai mang swiyo ta. Ang Bengali aikhor bai swijakya, ang Roman script bai mang no swi phaio ta. Ang Bengali aikhor bai bo swijakya, Devanagari bai to ang saichi maya, ang Devanagari rok tongo hinwi ulo saimano ang. Atwi script rogo ta. Tabuk ang haiphano Roman chajak ta. Belai hambai, takhukno hwnkhe tei khoroksa yang bukhuk tongo, bono bo swngnai nini sinimung riwi, nwng le bobo script chajak, Devanagari chajak na Roman script no chajak? Ani mung hwnkha khe Banti Debbarma, ang MA khai tongo third sem o, ang hwnkha khe Roman script no support khaio ta. Belai no hambai hwnkhe, tei khoroksa bukhukno swngkha, nwng le bobono chajak, Roman da chajak na Devanagari, bobo bai switokjak? Ang khai Roman bai no switokjago ta, ang Bengali bai khe ang swi maya, hwnkhe ang Roman script no chajak. Hwnkhe nini sinimung? Ani mung hwnkhe Susmita Debbarma. Belai kheno hambai, hwnkhe tei khoroksa bukhuk tongo, bono bo haino hai swngphinai, bo script no chajak? Ang bo Roman no chajago, tei switini kwlai wngjago ta. Bangla hwnkhe switini tukjago, pori tongmano hai phano swi manya ta dowi, Roman teisa dowi swi mano, aboni bagwi Roman chajago. Hwnkhe je tabuk kok kasawi tongmani Devanagari, je Sanskrit kok bai swijaknani, Kokborok thangwi tongnani bagwi je samung rok chaitokjagwi tongo. Hwnkhe je Devanagari bai swijak rok le nure nukha tabuk sak jora? Nukya kho tabuk sak jora to. Belai kheno hambai, bukhukno hwnkhe tei khoroksa bukhuk bai chwng kok salai hwnkhe bono bo haino hai swngnai Roman script no chajak na Devanagari? Ang Roman script no chajago. Chajakmani ukulok kunu mungsa swk tong? Ang alka script no, ang Bangla script no hwnkhe poriman phano tukjak ta swinani, Roman script bai khe dojago. Amai Roman script chajago. Hwnkhe nwng tak Bangla ni kok sa, Bangla bai, Bangla script bai Kokborok rok sere swikha, agi rogo, college rogo, school rogo sere swikha? Swiya kho. Haiphano difficult wngjago. Belai kheno hambai, hwnkhe paithak kok salainai chini bukhuk bai, hwnkhe bono bo haino hai swngphinai. Roman script do chajak na bobo Devanagari chajak, sinimung riwi nini opinion sadi. Ani mung khe Kormoti Chowdhury, ang MA first semester porio Kokborok twi, ang Roman no chajago. Roman chajago. Hwnkhe norok jotono khwna gana nuk khwna, tei khoroksa tongkha, tei khoroksa takhuk kok salai. Maximum chwng tini oro motamuti romdi 20 jona bai kok samani 20 jona borokno 100% successfully Roman script no chajago. Tangwi chajak, tangwi chajakya kubuni script no eba Devanagari abo bo sai khwna rikha. Paithak chini takhuk bo bai kok salaiyano phaidi hwnkha hwnkhe. Nini sinimung riwi nwng le bo script no chajak sakari. Puila o swrang chatino hambai rwo. Ang Roman script no chajago. Tani hwnai chwng jodi Devanagari jodi khlaina thangkha khe chini bai belai problem phainai jara swrwngwi tongnairok. Tamni hwnkhe chwng naidi tabok college hindi, school hindi, university hindi. Tabok kwbang kukno je swrwngwi tongnairok 100 ni 99% Roman script bai no swi tongo. Aboni bagwi chwng jodi Devanagari bai jodi khlaina thangkha hwnkhe tabok chwng kwtal khlaiwi chwng swrwngnani nangnai. Swinani phaichingbo tabok chwng teisa kwtal khai chwng swinani baibo chwng swrwngnani nangnai. Aboni bagwino ang chajago, chwng joto chajago Roman script no. Hwnkhe nwng le Devanagari bai swijak rok eba Bangla rok bai swinani ba Devanagari rok bai Kokborok ni bijap rok, boi rok swinai rok chaitokha ba bwkhao phada phaikha? Tabuk jora to ang Devanagari bai swijak nubo nukya, ang chabo chaitok yakho, ang saibo maya. Aboni bagwi ani uansukmani wngkha, kwbang kukno borok je swi tongnai rok, swi kwrwng rok, kwbang kukno Roman script bai no tabok swi tongmani nukjago. Aboni bagwino Roman script bai khlailai, khlailai hamnai hinwi ani kha kamani wngo. Tei kaisa sawano, norok to tabuk education ni to paithak je porimung to MA, master degree, jesa phano wngthun bo science o phano MSc phano wngthun, MCom phano wngthun, aboni pore se bo jodi PhD ni scholar mankha se PhD khlainai. Norok no saimanai je Kokborok no twiwi bo bai swikhe chano, bo bai swikhe chaya wngno, abo to norok no saimanai je pori tongnai rok no, je abo bai kubuljak borok ba. Je kebengwi tongnai je norokni tabuk Roman no aswk kaham mark twlang tongo, pori tonglai, tongthoklai tonglaio, je kok bo sai tonglaio abo baino. Hwnkhe Devanagari bai wngwi thaka ba wngnani thangwi tongo abo je samung chajokjagwi tongo, odek no wngya saimaya ko. Nwng je kebengnai rokno bobo hai kok kwchana muchung? Ang kebengnai rokno sana muchungo, please, kisa uansugwi script no nanani swkango kisa uansugwi kaham khlaiwi, mane bobono nakhe kaham wngnai chini bagwi. Abono uansugwi snam khe ba nakhe hamnai hinwi ang kha kamani ba uansukmani wngo. Belai kheno hambai takhuk, hwnkhe khorok yang tei khoroktham bukhuk tongo borok bai saya ko. Hwnkhe nwng le bo script no chajak eba tak bo bai pori tong nini sinimung riwi ni khe sadi. Ani mung khe Rahili Debbarma, ang MA third semester student. Ang khai tabuk Roman script baino poriwi tongo takswk jora. Baksa chwng school pori phaikha, college o bo porikha Roman script, aboni logi Bangla bo tongo. Hwnkhe ang Roman script no no hamjago. Bangla rok bole porina rok naikha. Bangla bai porikha khe bo hai problem phai ba tak Devanagari bai je kok bang tongmani Devanagari ni twi. Devanagari bele swijak rok da nukha nini mokol baithang bai? Ihi tabuk swk jora le Devanagari tamo abo saisi maya kho, nubo nukya kho. Hwnkhe chwng tabuk Devanagari bai porina thangkha hwnkhe puilani simi taisa kwtal khe bebak porina nangnai. Hwnkhe chini bagwi kwbangma jwngjal phai mano, aboni bagwi Devanagari no hwnkhe chajakya. Belai kheno hambai bukhukno, tei khoroksa bukhuk tongo, bo haino hai sanai. Nwng le bo script no chajagwi tong ba swi bo comfortable besi wng? Devanagari bai swi de swikha, ta na Roman bai da swi bo comfortable khe sakha. Oh, ang chajakmani hinkhe ang khe Roman script no chajago thamsa. Hinkhe ang Devanagari bai le waisa phano swijakya kho ba nubo nukya kho bahai ko script rok bo. Hambai, hwnkhe tei khoroksa bukhukno bo haino hai swngphinai, nwng le bobo hai uansuk je ta kok banglai tonglaimano twi? Tabuk je wngwi tongmani Roman script, obo Devanagari script ongkhorno salai tongmani no, hwnkhe ang ani uansukmano sana thangkha khe ang khe ang jehetu ang porwi tongo tabuk ang Roman script bai no bai khe male oro script ni kok sana thangkha hwnkhe actual hwnkhe je porinai swinai borokni kaisa comfortable zone bahaino uansukna nango ani mote khe bai khe male comfortable bolte chwng cherai phakchini je chwng porima phaimani ba chwng swijak je manwi phaimani, porwi phaimani na, abo chwng comfortable wngo. Hwnkhe tabuk chwng sana thangkha hwnkhe chwng Devanagari to chwng sana thangkha khe tabukno puila khwnao Kokborokno kok Devanagari bai ma swinai hinwi amhai rok hinwi. Kintu age theke chwng nukha je Kokborokno duita script bai swijak nukgo. Kaisa hwnkhe Bangla script, kaisa hwnkhe Roman script. Hwnkhe kwbang kuk student swinai khainai rok hwnkhe kwbangma magazine rok ongkhorwi tongo. Kwbang kuk jagano kintu Roman script no jotono accept khailai tongo tei swilai tongo, porilai tongo. Hwnkhe chini okra chakra rok haino a script baino kwbangma magazine rok mane karjak tongo. Chwng magazine rokni kok sana thangkha hwnkhe bo mane bijap rokni kok sana thangkha hwnkhe agini bijap bai, agini bijap magazine rok bai tabukni bijap magazine rok naina thangkha hwnkhe kwbang kukno age je mane Bengali script bai swijak nugo chwng, kintu tabuk aste aste kwbang kukno kintu chwng Roman script bai swijakma mane swimung rok ongkhorma nugo, magazine rok phaima nugo. Hwnkhe chwng abono naikhe hwnkhe chwng saimano je kwbang kuk student swinai rok, oborokno okra chakra rok jotono kintu Roman script no hamjago. Hwnkhe ang baino ang niji porinai ba ang mane diploma porimani jora bo haino, hwnkhe tabuk MA pori tongmani jora bo chwng tabuk third semester o kakha, chwng Roman script baino swi comfortable, hwnkhe chwng swina khe ta Roman script bai choba. Hwnkhe ang tei kaisa kok sana muchungo, language wngkha obo kaisa universal language ni kunu kaisa khajak, mane ari khajak kwrwi. Hwnkhe chwng tabuk chini Kokborokno kubuni language rok haino Bangla, English haino, Hindi rok haino chwng chini kokno chwng kuchugo tisana muchungo, chini mani kokno chwng kuchugo tisana muchungo. Hwnkhe kuchugo tisana thangkha khe chwng joto bai communicate, all language jephuru joto bai sajaknai, accept khaijaknai, joto jephuru bujinai, aphuru thangwi se all language mane develop wngnai, kuchuk kawi manai. Hwnkhe a dik diya naikha hwnkhe Roman script chao tangkha hwnkhe Roman script o jeta chwng IPA hinwi tongo, mane International Phonetic Alphabet, aboni dik diya naikha khe abo tangwi swnamjak chwng jotono saimano. A alphabet ni through twi joto mane language no chwng translate khaiwi poriwi bujiwi mano. Hwnkhe a dik diya naikha hwnkhe chini Kokborokno bo haino Roman script bai khaikha hwnkhe chakugo bai khe mane obo sudu chini Tripura hasteo simino mane develop wngwi tongya, sinijagwi tongya, sudu chini mane Bharat ha kotoro simi sinijak, chini mane hayung gwnangwi bo sinijagwi tongnai, bui bai mane pirjagwi tongnai, hai kheno bui kubuni language rok jebhabe develop wngkha, amtwi khe mane chini Kokborok hai aste aste wngwi tongnai, tamo je jagao wngnani chengkha hwnkhe mane ang uansugo thinango chini kok bo amhai wngwi phaikha, hwnkhe tabo ang tei kaisa kok sana muchungo, tabo je Devanagari ni kok saka. Chini kok tabuk romdi Devanagari bai wngwino thangkha ta. Hwnkhe sana thangkha khe chini chwng swrwngnai rok to Devanagari script no swrwngnani nangnai no nangnai. Kintu obo belai no kutuk. Hwnkhe plus tabuk je chwngno phwrwngwi tongnai rok borok bo to ma swrwngnai belai bai khe male kebo Devanagari medium ni kebo porwi phaiya. Hwnkhe borok bahaino kwtal khe phwrwngkhe, mane chwngno phwrwngnai rok se abono swrwngwi tongkha hwnkhe, chwng swrwngnai le, swrwngnai rok le buphuru a manwi no pori sinai, buphuru buji sinai. Khe chini kok rok le nwng mane a Devanagari bai swi se swijaya kho, porinai se chenglai kho hwnkhe chini kok mane tabuk swimung rok bahai khe le ongkhor sinai. Hwnkhe swimung rok se ongkhor ya hwnkhe bahai khe le develop wngno ba kaisa kok. Mane ani bwkhani swngmung kamo hai ta, hwnkhe a dik diya uansukha hwnkhe Devanagari ni jagao ang khe Roman script no no chajago, bai khe male a jagao swinai khainai porinai rokni phwrwngnai rokni jotoni no comfortable zone no uansukna nango. Hinkhe kaisa language develop wngna thangkha khe bo script omno naikha khe chini mane international uansukha hinkhe Roman script no chajago ang khe. Nini sinimung? Ani mung Runisha Debbarma, Kokborok obo third semester ni student. Belai kheno hambai je Kokborok department ni student rok norok khna gana je mane o hayung kus kwrwi kho, o planet kus kwrwi kho, abono twi se bwswk kok banglai tonglai eba kwtal khe acharina nai tongo je Devanagari ni twiwi je bijap se swijak kwrwi kho eba phwrwngnai se kwrwi kho, abono se kwtal khlai je tabuk Kokborok no twi Roman bai khai se college level wngthun, master degree level wngthun, tabuk Kokborok no twibo je puila beremni borok rok je chini sir song PhD khai tongo, borok bo Roman bai khai tongo, phiya ba student rok obono swngmung borok je master degree pai borok joto Devanagari wngwi thangkha hwnkhe phwrwngnai se kwrwi wngkha hwnkhe abono tamo khaina ba? Amo jorano kok sasinai, jotono hambai, borokni bo jora kwrwi kha, class time wng tongkha, hambai chwngno logi rwi tongmani bagwi.